Azul i tal yiwet, azul i yal yiwen. Aql-aɣ srid si taddart.tv. Taswiɛt n wass-agi-ni mačči d tin yelhan. Anfafad, akken teẓram, yemmeɣ aṭas, mačči d ayen ad neḥku tura. Ihi, ass-agi-ni newwi-d gma-tneɣ Lwennas Ǧewwadi, netta i yellan d aselway ɣef uqerru n tɣiwant n Tmizar. Azul fell-ak, a gma Lwennas. Azul a Lmehdi, azul akk i wid i ɣ-d-isellen s ttawil-agi n l'internet, ama di tmurt, ama berra. Tanemmirt tameqqrant. Ihi, tasgilt-agi-ni ma tella-d, yelha usqerdec isallen, des informations, akken imdanen ad ẓren anda i teddu teswiɛt. Daɣen tigi tamahat ad nḥezzeb cwiya, ad nwali ma la ttawilat neɣ xaṭi, neɣ taswiɛt qerḥet aṭas, aṭas. A gma Lwennas, yeɛni aseqsi amezwaru, amek tettwaliḍ taswiɛt ass-agi-ni, tawlaft kan akkagi-ni s lḥir? Taswiɛt dagi di tmurt d yiwet teswiɛt qerriḥen, d yiwet teswiɛt iwumi ur nezmir ara. D yiwet teswiɛt anida mkul lɛebd li yettazzal deffir les extracteurs d'oxygène. D yiwet teswiɛt anida yal ass nsell, presque di yal taddart tella ǧanaza. D yiwet teswiɛt anida nekreh ad nefteḥ Facebook. Mkul mara tfetḥeḍ les condoléances d lmeytin un peu partout, donc c'est vraiment une situation, ad d-iniɣ, c'est dramatique, neɣ je peux même dire belli c'est l'hécatombe dagi di tmurt. Tanemmirt. Tanemmirt. Tura ur ẓriɣ ara kan, a gma Lwennas, dinna Timizar, akken walaɣ, tesɛam, meḥsub i teqqareḍ ikk-d Wagnun, Aẓeffun, Aɣrib, Friḥa. Ma tzemreḍ kan ad ɣ-d-tiniḍ d acu i tesɛam dinna d asegnaf, isegnafen, des unités de soins, neɣ dispensaire, d acu i yellan dinna? Dagi ar ɣur-neɣ nesɛa un centre de santé des années 70. Rran-t en polyclinique kan akkagi, sans vraiment qu'il soit doté de moyens. Donc, actuellement, neqqen à l'hôpital Tizirt, zik ar Iɛeẓẓugen, rran-aɣ ar Uẓeffun, tura aql-aɣ ar Tizirt. Donc, ula d le secteur sanitaire-agi ḥeṣlen anda ara ɣ-rren. La commune meqqret aṭas. Donc, acu ara d-nini? Nekkni Timizar, je peux dire belli ur tettekki ara i la carte-agi, la carte de la santé-agi nationale neɣ d wilaya, ur tettekki ara deg-s. Tanemmirt, dɣa tagi d tiɣri, aṭas, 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 aṭas n yilem i yellan, nettwali. Tanemmirt. Gma Lwennas, ass-agi-ni dinna tura, akka tettwaliḍ, tenniḍ-d keččini, ma akken ulac-iken, tazmert ur s-tefki ara azal tmurt. Lamma dɣa dinna di Tmizar. Tura imdanen, tura d acu i d-yeggran? Ma tettwaliḍ, yeɛni, ass-agi-ni imdanen xeddmen takmamt, ma ulac ur teddun ara am zik, ttḥezziben neɣ ur rrin ara aḍar cwiya? Ad k-d-iniɣ, a gma Lmehdi, le début-nni d ṣṣeḥ, illa cwiya n westehzi. Illa cwiya n westehzi, parce que lɛibad ur uminen ara aṭas. Mais zemreɣ ad d-iniɣ, depuis la réunion nexdem avec les comités de village, les associations, donc neffeɣ-d avec des mesures, 11 les mesures, anda neɣleq ssuq-agi, anda neḥbes timeɣriwin, anda neḥbes akk les rassemblements, anda nlimiti aussi le nombre de clients ara ikeččmen ar tḥuna, neɣ les transports. On a demandé même akkagi un confinement volontaire. Iḍelli kan nerna-d, donc un confinement à partir de 14 heures, à partir n wass-agi dɣa. Donc tura imi d-ṣubbeɣ dɣa dagi ar Suq Lḥedd, ufiɣ-d akk les commerçants 100% ɣelqen, donc ad d-iniɣ, tura walan lɣaci belli c'est sérieux, walan belli le variant Delta-agi c'est quelque chose de sérieux. Et llant teswiɛin anda nesɛa alamma d xemsa lmeytin i wass, sin, yiwen, i leɛmer nesɛedda une journée mebla ma nesɛa ǧanaza akkagi dɣa, qui est causée, qui est due au Covid-agi. Donc ass-agi lɣaci quand même, ass-nni yeɛṭa-ken ṣṣeḥḥa, imi qeblen akk ayagi, imi qeblen ayen i d-nenna, u ttabaɛen akk, ẓran akk d acu i ilaqen ɛla kulli ḥal ad xedmen. Ass-nni tanemmirt-nwen, zemreɣ ad d-iniɣ belli suivin les consignes i ilaqen, Qqareɣ ara 100%, mais 90% akk ttsuivin-ten, ama d leqhawi, ama d les transporteurs, ama d lɛibad kan akkagi, ama dans les administrations, donc sen-iniɣ tanemmirt-nwen. D ayen yelhan, d ayen yelhan. Ma yuɣal, ma ara naḍar ar deffir, ur nettazzal ara am zik, d ayen yelhan, d ayen ay yesneqsen, d ayen ay yernan ar deffir, anfafad-agi-nni. Tanemmirt tameqqrant. Tura, a gma Ǧwadi, a gma Lwennas, ma allalen, tura, atan temmeslayeḍ-d am akken ulac-iken da, irkelli timizar, am akken ulac-itt irkelli di lkaɣeḍ neɣ deg isenfaren-nsen n tezmert, akka, kksen-tt irkelli. Ass-agi n wass-agi-nni, taswiɛt n wass-agi-nni, ma yella le chef de daïra neɣ lwali neɣ adabu yesteqsa-d fell-awen, yenna-awen-d, ha-t-a, wen-d-fkeɣ ayagi, wen-d-fkeɣ aya, xedmet aya, neɣ tzemreḍ ad d-tiniḍ ulac-it? Nekkni akk ma Lmehdi, icebba-yi-d Rebbi, lors de la première émission xedmeɣ yid-k, nexdem un cri, c'était un cri d'alarme, c'était en avril 2020, asmi tewweḍ leɛfu Rebbi temɣart-nni n Mirak, i nlansi un appel, i d-nenna belli le système de santé-nneɣ, il est désastreux. Ur nesɛi ara un système de santé i tmurt-nneɣ. Akken ad yi-d-tiniḍ ma yella lwali neɣ chef daïra, tceyɛen-aɣ-d des arrêtés, fiche-iten, et ça s'arrête là. Nekkni ad ncekker beaucoup plus la solidarité n lɣaci, les bienfaiteurs, lɛibad i yettɛawanen, lɛibad i yettazzalen. Ass-agi lɣaci, akken ad tafeḍ des jeunes ara iruḥen, presque, ad ruḥen alamma d Wlad Musa, ad ttnadin taqerɛet n l'oxygène, c'est vraiment, wellah ma neẓra amek ara s-nsemmi. Une campagne de vaccination gar wayen i d-heddren i télévision, d wayen i d-ittawḍen, d wayen i d-ittawḍen, d wayen i d-ittawḍen ar wegdud neɣ ar ccɛeb, d ayen nniḍen. Tamurt-nneɣ tgerrez i télévision, mais sur le terrain, wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, c'est catastrophique et c'est dramatique. Sagi, jusqu'à, ça fait 20 jours, neɣ 30 jours, i lancé la campagne de vaccination. Je suis sûr et certain belli il y a pas une commune qui dépasse les 3%. Ass-agi, aṭṭan-agi, surtout la vague-agi taneggarut, elle a démontré belli ur nesɛi ara un système de santé. La nettwali les hôpitaux mal sous-équipés, la nettwali ulac les générateurs d'oxygène, la nettwali tettruḥu, mmuten lɣaci parce que truḥ trisiti dans les hôpitaux, ulac même pas l'électricité. Donc c'est vraiment, wellah ma neẓra amek ara s-d-nsemmi, c'est le moment. Heureusement que tella la solidarité, heureusement llan des bienfaiteurs, heureusement llan lɛibad, llan le bénévolat, llant les associations, ad iqeddcen sur le terrain. Justement, d ayen i bɣiɣ ad k-d-iniɣ, ad nettwali, twalaḍ deg Uqbu, di Buɣni, Buɣni atan, yezmer lḥal ad d-awin yiwet n Staline, di ɛemkit, aṭas n temnaḍin akka-gini, même d wid yesɛan tadrimt i d-isebbben, i d-yettaken, akken ad d-awin des générateurs, neɣ ttawin-d, akka d-naf tidukliwin ad ttawint des concentrateurs d'oxygène. Tanemmirt tameqqrant dinna, i tɣiwant n Tmizar, ma yella akka-gini, tidukliwin dduklent akken ama di berra n tmurt, iminigen, ama ad jemɛen les concentrateurs, am i-d-ceyyɛen ar dinna, axaṭer walaɣ nekkini aṭas xedmeɣ tidwilin diɣen tikit, Amecras, Aqbu, ainsi de suite, ad jemɛen dinna, tamnaḍt-nwen, amek? Ala, ad d-necker aṭas, ad d-necker aṭas les bienfaiteurs, ad d-necker aṭas lɛibad i iqeddcen dagi di tmurt, lɛibad i iqeddcen dagi di tmurt, ils sont au quotidien, bla ttawil, bla, wa d-necker aṭas aussi la diaspora-nneɣ i yellan ala berra, parce qu'ils sont en train de faire un travail formidable, ad sen-nini tanemmirt-nwen. Ala ttejmaɛen idrimen, il y a un groupe qui dépasse actuellement, heddreɣ-d ɣef tɣiwant-nneɣ n Tmizar, donc il y a un groupe qui dépasse les 150 jeunes ad iqeddcen ama di Fransa, ama di Kanada, ama di tmurt n Marikan, un peu partout dans le monde. Donc, atni déjà, ils nous ont promis des concentrateurs ara d-yawḍen ar tmurt incessamment. Malheureusement, même dagi di tmurt, ur ten-id-tafeḍ ara, xas tebɣiḍ ad ten-id-taɣeḍ. Donc, il y a une pénurie. Llan lɛibad i yebɣan ad d-ṣeddqen, llan lɛibad i yebɣan ad d-aɣen, ur d-ufin ara anda ara d-aɣen. La diaspora diɣ dinna, surtout dinna di tmurt n Fransa, d tin i ɣ-iqerben, ṣafi, même dinna, c'est un peu difficile amek ara d-tceyyɛeḍ akkagi des concentrateurs d'oxygène-agi. Mais la ttnadin akk, la ttnadin ttawilat, ama via DHL, ama via d'autres services akkagi, s wacu ara ten-id-ceyyɛen. Ncallah ad d-awḍen le plus tôt possible. Pour l'instant, akka, c'est la solidarité citoyenne, efk-as i yiwen un concentrateur ar taddart-inna, melmi iḥuss i yiman-is ça va, ad k-t-id-yerr, efk-it i wayeḍ, l'oxygène aussi, donc ruḥ ar da, ruḥ ar da, awi-d une bouteille da, awi-d une bouteille da, c'est akka la nettfonctionne, d wagi d le système de santé-nneɣ. Akken i d-nniɣ, heureusement tella la solidarité gar lɣaci, heureusement le bénévolat nesɛa-t, c'est une culture, heureusement lɛibad i yesɛan tadrimt aussi fkan-d tadrimt-nsen i wakken ad nɛeddi akk, akken ad nɛeddi i lmeḥna-agi. Gma Lwennas, donc d imdanen kan akka tura i d-tettbediden, ama d tadrimt n usazal. Taɣiwant tesɛa neɣ ur tesɛi ara tiqraɛtin neɣ des concentrateurs? Taɣiwant txeddem akken tezmer. Taɣiwant, xaṭer tura même lqanun n tmurt-nneɣ, lqanun n tmurt-nneɣ d aɛwij. Sagi amaire neɣ un APC, nekkni ttwalin-aɣ-id ǧihu, la ttwalin-aɣ-id d iɛdawen-nsen, c'est des adversaires, ur ɣ-ttwalin ara d lɛibad, ur ɣ-ttwalin ara belli c'est des élus du peuple qui travaillent à la base. Donc d amɛiwen ara nemɛiwen taswiɛt akka am tagi. Sagi leqwanen-nneɣ akken ad tdotiḍ une polyclinique, ur nesɛi ara le droit ad ndoti une polyclinique parce que c'est un secteur qui n'est pas, ur d-neqqin ara ar tɣiwant. Mais nettɛawan quand même ayen nezmer, d nekkni i ixeddmen ama d lǧanazat, d nekkni i ixeddmen les combinaisons, ama d le gel, les bavettes, ayen nezmer akk ad t-nexdem, ama d la sensibilisation, la désinfection, ayen tezmer, on met à la disposition des gens la logistique, beaucoup plus ayen nesɛa akkagi, donc ama d le transport, ama d ayen nniḍen, mais akkagi, c'est-à-dire, c'est le moment vraiment de mettre un terme à la gestion jacobine de l'État et opter pour un système décentralisé. Il faut décentraliser, donc à la base, tesɛiḍ un maire, tesɛiḍ une commune, donc c'est à elle de gérer ama d les catastrophes, ama d les épidémies, neɣ les pandémies i yellan, mačči s ǧihu fell-a ara k-d-ttceyyiɛen. D'ailleurs, je ne sais pas, c'est-à-dire, mi ara txedmeḍ un arrêté, il y a des maires i ixedmen des arrêtés communaux akkagi pour faire face, elles ont été rejetées par le wali. Donc il faut revoir tout, il n'y a pas que le système de santé qu'on doit revoir, et c'est pour ça que lɣaci, ça fait ɛamayen-agi ala leḥḥun deg iberdan, ala ttsuɣun, c'est pour essayer de changer, nenna-d insister, il faut changer, c'est un changement radical du système i ilaqen i tmurt-agi. Bien sûr, pacifiquement. Fehmeɣ, tanemmirt, tanemmirt, tasertit, oui, akka, akka. Tura kan, ma nekkini bɣiɣ ad ẓreɣ a gma-tneɣ Lwennas, tura mi ara yaḍen walbeɛḍ akkagi, ad yeqqim deg uxxam, yenṭer, yenṭer mliḥ, yeṭṭef anfafad-agi-ni, le covid-agi-ni, ad yeqqim deg uxxam neɣ ad iruḥ, ma ččuren isegnafen-agi, les hôpitaux-agi-ni, neɣ ilaq ad iruḥ? Wagi ẓriɣ belli Kamal, keččini mačči d amejjay, mačči d ṭṭbib. Ad k-d-iniɣ en toute sincérité, wallah, ar qu'on rend hommage, on rend hommage i lɣaci-nneɣ. Parce que neḥṣa les hôpitaux ččuren, on rend hommage aussi le personnel médical parce que neḥṣa nṭerren aṭas. Donc la majorité du temps, win i yesɛan ttawil ad yeqqim deg uxxam, yettɣima deg uxxam. Pratiquement, lɛibad ur ttawḍen ara ɣer les hôpitaux alamma wwḍen ɣer l'étape anida dayen ur yessexdmeḍ ara deg uxxam. Donc, pourquoi nettazzal ɣef l'oxygène-agi, ɣef les extracteurs d'oxygène-agi, c'est pour des soins à domicile. C'est beaucoup plus pour des soins à domicile, pour éviter aussi i wakken lɛibad ad ttazzalen ɣer sbiṭarat. Parce que sbiṭarat-nneɣ ass-agi, tettwalam certainement, twalam akk dans des vidéos, twalam d acu iḍerrun, tikwal deg couloir, tikwal ɣef lqaɛa. Le personnel médical meskin, dayen, c'est-à-dire ula d l'énergie sɛan attan pratiquement tekfa-yasen. Donc, ula d lɣaci, ula d ccɛeb yettesyi par tous les moyens à ce que ad nessenqes leɛtab ɣef les hôpitaux, ad nessenqes leɛtab ɣef le personnel médical. Donc, on a opté pour des soins à domicile. C'est pour ça i neḥwaǧ beaucoup plus les extracteurs d'oxygène-agi. Donc, i wakken lɛebd ma yella ur yessaweḍ ara l'étape anda ara iruḥ ɣer sbiṭar, axir-as ad yeqqim deg uxxam. Agma Lwennas, atan yusa-d useqsi wayeḍ, ahat wigi iqeddacen akkagi du système médical, ixeddamen-agi ama d imejjayen, timejjatin, neɣ infirmière, infirmier, di tudrin, irkelli, ma d xaṭer tura ma d un extracteur, un concentrateur d'oxygène, ma ttruḥun akkagi s ixxamen, ttɛawanen amek ara tselḥun, ad ttaken des conseils. Ah, bien sûr, bon, kra n win nessawel, même les croissants rouges, les secouristes, les infirmiers, nesɛa lɛibad i yesɛan, i yessnen akkagi ad sqedcen akk ttawilat-agi, ad k-d-iniɣ, nekkni ccɛeb, ad k-d-iniɣ, ɛṭat ṣṣaḥa, wallah, tous les métiers, les plombiers fkan tiqerɛatin-nsen akken ad tent-id-ččaren d l'oxygène. Donc, alors là, le corps médical, ur d-nhedder ara fell-as. Lɣaci msakit, mi yesɛa takeṛṛust akkin atay, mi yesɛa tracteur akkin atay, mi yesɛa une citerne akkin atay yewjed. Ayen yeɛnan lɣaci, ils ont fait leur travail, xedmen kter n wayen ilaq ad xedmen. Malheureusement, llant kra n lecɣal, mačči ulac d acu, c'est-à-dire le manque d'oxygène, mačči d aceɛbi ara k-t-id-yawin. Le manque de vaccin, mačči d aceɛbi ara k-t-id-yawin. Yella wayen ur yezmir ara ad ixdem ccɛeb, mais ayen yellan gar ifassen n ccɛeb, ula ar t-id-ifka, ama d tadrimt-is, ama d takeṛṛust-is, ama d ifadden-is, ama d lweqt-is. D'ailleurs, ad sen-nini tanemmirt-nwen, ɛṭaken ṣṣeḥḥa i kra n win akk, win ur nezmir ara ad d-yefk lḥaǧa, ad iqqim deg uxxam, ad yerr takmamt, ad iqqim deg uxxam. Donc, c'est déjà les commerçants atni ɣelqen akk, d nutni i d-iproposin leɣliq-agi même. Voilà, bon. Tanemmirt tameqqrant, tanemmirt i yal win ifehmen taswiɛt, i d-ifkan tayet, i d-ibedden ar imuḍan-agi-nni, akkenni anfafad-agi ahat ad yuɣal ar deffir. Gma-tneɣ Lwennas Ǧwadi, aselway n tɣiwant n Tmizar, atan tiɣri-inek n taggara, tiɣri i yimdanen. Nekkni, bon, tiɣri ad k-d-iniɣ, imdanen, wallah ar ḥṣan akk d acu ara xedmen. Tiɣri-nneɣ ad tt-nefk i yimḍebbren, beaucoup plus. Le variant Delta-agi a mis à nu tout un système, un système de santé. Lɣaci ur ḥṣin ara belli sbiṭarat ass-agi ur sɛin ara des générateurs d'oxygène. 60 ans après l'indépendance, ad tafeḍ un hôpital ur yesɛi ara un générateur d'oxygène, c'est dramatique. Un générateur d'électricité, ma truḥ trisiti. Oui, un générateur d'électricité non plus. Nniɣ-d mmuten lɛibad parce que truḥ l'électricité dans des hôpitaux. Wa ad ssikden beaucoup plus la carte sanitaire, wa ad ḥṣun belli llant tɣiwanin am tɣiwant n Tmizar, ça fait depuis 2014 i nexdem un choix de terrain pour un hôpital de 60 lits. Jusqu'à présent, ar ass-agi, ar teswiɛt n dqiqa-agi i d-nhedder, y a rien. En 2012, il y a une étude pour l'extension de la polyclinique. Ar tura ulac. Nessaweḍ armi s-nefka tout un immeuble i la direction de la santé gratuitement, c'est un immeuble de l'APC. I wakken ad xedmen, c'est une polyclinique, i mazal jusqu'à présent aucune réponse. Donc, ayen ara nexdem nekkni di tɣiwant, ayen ara ixdem ccɛeb, ayen ara xedmen les comités de village, les associations, le bénévolat, xedmen-t. Tura, il faut se mettre dans sa tête. Le pouvoir-agi i ɣ-iḥekmen, le gouvernement-agi i ɣ-iḥekmen, il faut qu'il se mette dans sa tête belli le variant Delta les a mis à nu. Tanemmirt, tanemmirt. Mačči d taswiɛt yelhan, lameɛna akka d-tenniḍ, tanemmirt tameqqrant i yal win, i yimdanen irkelli i yeddan akkenni anfafad-agi ad yeḥbes. Fkan-d afud-nsen, fkan-d cci-nsen, fkan-d tayet. Tanemmirt tameqqrant. Tanemmirt a gma-tneɣ aselway n tɣiwant n Tmizar, Lwennas Ǧwadi. Tanemmirt-ik, tanemmirt-ik a gma Lmehdi. Bɣiɣ kan ad d-rnuɣ yiwen umeslay d amecṭiṭuḥ. Ruḥ, ruḥ. Tagi d tiɣri, mačči d, amek ara k-d-iniɣ. Donc, j'espère que la solidarité-agi i yellan ass-agi di tmurt n Leqbayel, neɣ un peu partout en Algérie, ad transformer en communion durable. Se transformer en communion durable parce que c'est très, très important. Hedreɣ-d zgelli ɣef la décentralisation, il faut que le pouvoir actuel ad iḥṣu belli il peut plus gérer Timizar neɣ Wagennun neɣ Buɣni neɣ Micli s Alger. C'est impossible. Wa ɛṭaken ṣṣeḥḥa. Tanemmirt, tanemmirt tameqqrant, a gma-tneɣ Lwennas Ǧwadi, aselway n tɣiwant n Tmizar. Lḥedd aḥnu fell-ak, tanemmirt. Ṣaḥḥit. Tanemmirt, tanemmirt i wakud-agi, lweqt-agi i d-tefkiḍ, neẓra belli tettwaṭṭfem aṭas, aṭas. Tanemmirt, tanemmirt i wid. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ruḥ di talwit, tanemmirt, ṣaḥḥit. Azul i tal yiwet, azul i yal yiwen. Aql-aɣ srid si taddart.tv. Taswiɛt n wass-agi-ni mačči d tin yelhan. Anfafad, akken teẓram, yemmeɣ aṭas. Mačči d ayen ara d-neḥku tura. Ihi, ass-agi-ni newwi-d gma-tneɣ Lwennas Ǧwadi, netta i yellan d aselway ɣef uqerru n tɣiwant n Tmizar. Azul fell-ak, a gma Lwennas. Azul a Lmehdi, azul akk i wid i ɣ-d-isellen s ttawil-agi n l'internet, ama di tmurt, ama berra. Tanemmirt tameqqrant. Ihi, tasgilt-agi-ni ma tella-d, yelha usqerdec, yelha ma nefka-d isallen, des informations, akken imdanen ad ẓren anda i teddu teswiɛt. Diɣen tigi tamahat ad nḥezzeb cwiya, ad nwali ma la ttawilat neɣ xaṭi, neɣ taswiɛt qerḥet aṭas, aṭas. A gma Lwennas, yeɛni aseqsi amezwaru, amek tettwaliḍ taswiɛt ass-agi-ni, tawellaft kan akkagi-ni s lḥir? Taswiɛt dagi di tmurt d yiwet teswiɛt qerriḥen, d yiwet teswiɛt iwumi ur nezmir ara. D yiwet teswiɛt anida mkul lɛebd li yettazzal deffir les extracteurs d'oxygène, d yiwet teswiɛt anida yal ass nsell, presque di yal taddart tella ǧanaza, d yiwet teswiɛt anida nekreh ad nefteḥ Facebook. Mkul mara tfetḥeḍ les condoléances d lmeytin un peu partout, donc c'est vraiment une situation, ad d-iniɣ, c'est dramatique, neɣ je peux même dire belli c'est l'hécatombe dagi di tmurt. Tanemmirt. Tanemmirt. Tura ur ẓriɣ ara kan, a gma Lwennas, dinna Timizar, Timizar, akken walaɣ, tesɛam, meḥsub i teqqareḍ-ik-id Wagnun, Aẓeffun, Aɣrib, Friḥa. Ma tzemreḍ kan ad ɣ-d-tiniḍ d acu i tesɛam dinna d asegnaf, isegnafen, des unités de soins, neɣ dispensaire, d acu i yellan dinna? Dagi ar ɣur-neɣ nesɛa un centre de santé des années 70. Rran-t en polyclinique kan akkagi, sans vraiment qu'il soit doté de moyens. Donc, actuellement, neqqen à l'hôpital Tizirt, zik ar Iɛeẓẓugen, rran-aɣ ar Uẓeffun, tura aql-aɣ ar Tizirt. Donc, ula d le secteur sanitaire-agi ḥeṣlen anda ara ɣ-rren. La commune meqqret aṭas. Donc, acu ara d-nini? Nekkni Timizar, je peux dire belli ur tettekki ara i la carte-agi, la carte de la santé-agi nationale neɣ d wilaya, taɣiwant n Tmizar ur tettekki ara deg-s. Tanemmirt, tagi d tiɣri. Aṭas, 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 aṭas n yilem i yellan, nettwali. Tanemmirt. Gma Lwennas, ass-agi-ni dinna tura, akka tettwaliḍ, tenniḍ-d keččini, ma akken ulac-iken, tazmert ur s-tefki ara azal tmurt. Lama dɣa dinna di Tmizar. Tura imdanen, tura d acu i d-yeggran? Ma tettwaliḍ, yeɛni, ass-agi-ni imdanen xeddmen takmamt, ma ulac ur teddun ara am zik, ttḥezziben neɣ ur rrin ara aḍar cwiya? Ad k-d-iniɣ, a gma Lmehdi, le début-nni d ṣṣeḥ, yella cwiya n westehzi. Yella cwiya n westehzi, parce que lɛibad ur uminen ara aṭas. Mais zemreɣ ad d-iniɣ, depuis la réunion nexdem avec les comités de village, les associations, donc neffeɣ-d avec des mesures, 11 les mesures, anda neɣleq ssuq-agi, anda neḥbes timeɣriwin, anda neḥbes akk les rassemblements, anda nlimiti aussi le nombre de clients ara ikeččmen ar tḥuna, neɣ les transports. On a demandé même akkagi un confinement volontaire. Iḍelli kan nerna-d, donc un confinement à partir de 14 heures, à partir n wass-agi dɣa. Donc tura imi d-ṣubbeɣ dɣa dagi ar Suq Lḥedd, ufiɣ-d akk les commerçants 100% ɣelqen, donc ad d-iniɣ tura walan lɣaci belli c'est sérieux, walan belli le variant Delta-agi c'est quelque chose de sérieux. Et llant teswiɛin anda nesɛa alamma d xemsa lmeytin i wass, sin, yiwen, i leɛmer nesɛedda une journée mebla ma nesɛa ǧanaza akkagi dɣa, qui est causée, qui est due au Covid-agi. Donc ass-agi lɣaci quand même, ass-nni yeɛṭa-ken ṣṣeḥḥa, imi qeblen akk ayagi, imi qeblen ayen i d-nenna, u ttabaɛen akk, ẓran akk d acu i ilaqen ɛla kulli ḥal ad xedmen. Sen-nini tanemmirt-nwen, zemreɣ ad d-iniɣ belli suivin les consignes i ilaqen, qqareɣ ara 100%, mais 90% akk ttsuivin-ten, ama d leqhawi, ama d les transporteurs, ama d lɛibad kan akkagi, ama dans les administrations, donc sen-iniɣ tanemmirt-nwen. D ayen yelhan, d ayen yelhan. Ma ara naḍar ar deffir, ur nettazzal ara am zik, d ayen yelhan, d ayen ay yesneqsen, d ayen ay yernan ar deffir anfafad-agi. Tanemmirt tameqqrant. Tura, a gma Ǧwadi, a gma Lwennas, ma isal, ayen allalen, tura, atan temmeslayeḍ-d, am akken ulac-iken da, irkelli timizar, am akken ulac-itt irkelli di lkaɣeḍ neɣ deg isenfaren-nsen n tezmert, akka, kksen-tt irkelli. Ass-agi n wass-agi-ni, taswiɛt n wass-agi-ni, ma yella le chef de daïra neɣ lwali neɣ adabu yesteqsa-d fell-awen, yenna-awen-d, ha-t-a, awen-d-fkeɣ ayagi, awen-d-fkeɣ aya, xedmet aya, neɣ tzemreḍ ad d-tiniḍ ulac-it? Nekkni akk ma Lmehdi, icebba-yi-d Rebbi, lors de la première émission xedmeɣ yid-k, nexdem un cri, c'était un cri d'alarme, c'était en avril 2020, asmi tewweḍ leɛfu Rebbi temɣart-nni n Mirak, i nlansi un appel, i d-nenna belli le système de santé-nneɣ, il est désastreux. Ur nesɛi ara un système de santé i tmurt-nneɣ. Akken ay d-tiniḍ, ma yella lwali neɣ chef de daïra tceyɛen-aɣ-d des arrêtés, fiche-iten, et ça s'arrête là. Nekkni ad neckeṛ beaucoup plus la solidarité n lɣaci, les bienfaiteurs, lɛibad i yettɛawanen, lɛibad i yettazzalen. Ass-agi lɣaci, akken ad d-tafeḍ des jeunes ara iruḥen, presque ad ruḥen alamma d Wlad Musa, ad ttnadin taqerɛet n l'oxygène, c'est vraiment, wellah ma neẓra amek ara s-nsemmi. Une campagne de vaccination gar wayen i d-heddren i télévision, d wayen i d-ittawḍen, d wayen i d-ittawḍen, d wayen i d-ittawḍen ar wegdud neɣ ar ccɛeb, d ayen nniḍen. Tamurt-nneɣ tgerrez i télévision. Mais sur le terrain, wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, c'est catastrophique et c'est dramatique. Sagi, jusqu'à, ça fait 20 jours, neɣ 30 jours, i lancé la campagne de vaccination. Je suis sûr et certain belli il n'y a pas une commune qui dépasse les 3%. Ass-agi, aṭṭan-agi, surtout la vague-agi taneggarut, elle a démontré belli ur nesɛi ara un système de santé. La nettwali les hôpitaux mal sous-équipés, la nettwali ulac les générateurs d'oxygène, la nettwali tettruḥu, mmuten lɣaci parce que truḥ trisiti dans les hôpitaux, ulac même pas l'électricité. Donc c'est vraiment, wellah ma neẓra amek ara s-d-nsemmi, c'est le moment. Heureusement que tella la solidarité, heureusement llan des bienfaiteurs, heureusement llan lɛibad, illa le bénévolat, llant les associations, alli iqeddcen sur le terrain. Justement, d ayen i bɣiɣ ad k-d-iniɣ, ad nettwali, twalaḍ deg Uqbu, di Buɣni, Buɣni atan, izmer ad d-awin yiwet n Staline, di ɛemkit, aṭas n temnaḍin akkagini, même d wid yesɛan tadrimt i d-isebbben, i d-ittaken, akken ad d-awin des générateurs, neɣ ttawint, akka ad d-naf tidukliwin ad ttawint des concentrateurs d'oxygène. Tanemmirt tameqqrant, dinna i tɣiwant n Tmizar, ma yella akkagini tidukliwin dduklent akken ama di berra tmurt, iminigen, ad jemɛen les concentrateurs, am i-d-ceyyɛen ar dinna, axaṭer walaɣ nekkini aṭas xedmeɣ tidwilin diɣen tikit, Amecras, Aqbu, ainsi de suite, ad jemɛen dinna, tamnaḍt-nwen, amek? Ala, ad d-neckeṛ aṭas, ad d-neckeṛ aṭas les bienfaiteurs, ad d-neckeṛ aṭas lɛibad i iqeddcen dagi di tmurt, lɛibad i iqeddcen dagi di tmurt, ils sont au quotidien, bla ttawil, bla, wa d-neckeṛ aṭas aussi la diaspora-nneɣ i yellan ala berra, parce qu'ils sont en train de faire un travail formidable, ad sen-nini tanemmirt-nwen. Ala ttejmaɛen idrimen, il y a un groupe qui dépasse actuellement, heddreɣ-d ɣef tɣiwant-nneɣ n Tmizar, donc il y a un groupe qui dépasse les 150 jeunes alli iqeddcen ama di Fransa, ama di Kanada, ama di tmurt n Marikan, un peu partout dans le monde. Donc, atni déjà, ils nous ont promis des concentrateurs ara d-yawḍen ar tmurt incessamment. Malheureusement, même dagi di tmurt, ur ten-id-tafeḍ ara, xas tebɣiḍ ad ten-id-taɣeḍ. Donc, il y a une pénurie. Llan lɛibad i yebɣan ad ṣeddqen, llan lɛibad i yebɣan ad d-aɣen, ur d-ufin ara anda ara d-aɣen. La diaspora diɣ dinna, surtout dinna di tmurt n Fransa, d tin i ɣ-iqerben, ṣafi, même dinna, c'est un peu difficile amek ara d-tceyyɛeḍ kagi des concentrateurs d'oxygène-agi. Mais la ttnadin akk, la ttnadin akk, la ttnadin ttawilat, ama via DHL, ama via d'autres services, akkagi, s wacu ara ten-id-ceyyɛen. Ncallah ad d-awḍen le plus tôt possible. Pour l'instant, akka, c'est la solidarité citoyenne, efk-as i yiwen un concentrateur ar taddart-inna, melmi iḥuss i yiman-is ça va, ad k-t-id-yerr, efk-it i wayeḍ, l'oxygène aussi, donc ruḥ ar da, ruḥ ar da, awi-d une bouteille da, awi-d une bouteille da, c'est akka la nettfonctionne, d wagi d le système de santé-nneɣ. Akken i d-nniɣ, heureusement tella la solidarité gar lɣaci, heureusement le bénévolat nesɛa-t, c'est une culture, heureusement lɛibad i yesɛan tadrimt aussi fkan-d tadrimt-nsen i wakken ad nɛeddi, akken ad nɛeddi i lmeḥna-agi. Gma Lwennas, donc d imdanen kan akka tura i d-tettbediden, ama d tadrimt n uktazal. Taɣiwant tesɛa neɣ ur tesɛi ara tiqraɛtin neɣ des concentrateurs? Taɣiwant txeddem akken tezmer. Taɣiwant, xaṭer tura même lqanun n tmurt-nneɣ, lqanun n tmurt-nneɣ d aɛwij. Sagi maire neɣ un APC, nekkni ttwalin-aɣ-id ǧihu, la ttwalin-aɣ-id d iɛdawen-nsen, c'est des adversaires, ur ɣ-ttwalin ara d lɛibad, ur ɣ-ttwalin ara belli c'est des élus du peuple qui travaillent à la base. Donc d amɛiwen ara nemɛiwen taswiɛt akka am tagi. Sagi leqwanen-nneɣ akken ad tdotiḍ une polyclinique, ur nesɛi ara le droit n doter une polyclinique parce que c'est un secteur qui n'est pas, ur d-neqqin ara ar tɣiwant. Mais nettɛawan quand même ayen nezmer, d nekkni i ixeddmen ama d lǧanazat, d nekkni i ixeddmen les combinaisons, ama d le gel, les bavettes, ayen nezmer akk ad t-nexdem, ama d la sensibilisation, la désinfection, ayen tezmer, on met à la disposition des gens la logistique, beaucoup plus ayen nesɛa akkagi, donc ama d le transport, ama d ayen nniḍen, mais akkagi, c'est-à-dire, c'est le moment vraiment de mettre un terme à la gestion jacobine de l'État et opter pour un système décentralisé. Il faut décentraliser, donc à la base, tesɛiḍ un maire, tesɛiḍ une commune, donc c'est à elle de gérer ama d les catastrophes, ama d les épidémies, neɣ les pandémies i yellan, mačči s ǧihu fell-a ara k-d-ttceyyiɛen. D'ailleurs, je ne sais pas, c'est-à-dire, mi ara txedmeḍ un arrêté, il y a des maires i ixedmen des arrêtés communaux akkagi pour faire face, elles ont été rejetées par le wali. Donc il faut revoir tout, il n'y a pas que le système de santé qu'on doit revoir, et c'est pour ça que lɣaci, ça fait ɛamayen-agi ala leḥḥun deg iberdan, ala ttsuɣun, c'est pour essayer de changer, nenna-d insister, il faut changer. C'est un changement radical du système i ilaqen i tmurt-agi. Bien sûr, pacifiquement. Fehmeɣ, tanemmirt, tanemmirt, tasertit, oui, akka, akka. Tura kan, ma nekkini bɣiɣ ad ẓreɣ a gma-tneɣ Lwennas, tura ma ara yaḍen walbeɛḍ akkagi, ad yeqqim deg uxxam, yenṭer, yenṭer mliḥ, yeṭṭef anfafad-agi-ni, le Covid-agi-ni, ad yeqqim deg uxxam neɣ ad iruḥ, ma ččuren isignafen-agi, les hôpitaux-agi-ni, neɣ ilaq ad iruḥ? Wagi ẓriɣ belli Kamal, keččini mačči d amejjay, mačči d ṭṭbib. Ad k-d-iniɣ en toute sincérité, wallah, ar qu'on rend hommage, on rend hommage i lɣaci-nneɣ. Parce que neḥṣa les hôpitaux ččuren, on rend hommage aussi le personnel médical parce que neḥṣa nṭerren aṭas. Donc la majorité du temps, win i yesɛan ttawil ad yeqqim deg uxxam, yettɣima deg uxxam. Pratiquement, lɛibad ur ttawḍen ara ɣer les hôpitaux alamma wwḍen ɣer l'étape anida dayen ur yessexdmeḍ ara deg uxxam. Donc, pourquoi nettazzal ɣef l'oxygène-agi, ɣef les extracteurs d'oxygène-agi, c'est pour des soins à domicile. C'est beaucoup plus pour des soins à domicile, pour éviter aussi i wakken lɛibad ad ttazzalen ɣer sbiṭarat. Parce que sbiṭarat-nneɣ ass-agi, tettwalam certainement, twalam akk dans des vidéos, twalam d acu iḍerrun, tikwal deg couloir, tikwal ɣef lqaɛa. Le personnel médical meskin, dayen, c'est-à-dire ula d l'énergie sɛan attan pratiquement tekfa-yasen. Donc, ula d lɣaci, ula d ccɛeb yettesyi par tous les moyens à ce que ad nessenqes leɛtab ɣef les hôpitaux, ad nessenqes leɛtab ɣef le personnel médical. Donc, on a opté pour des soins à domicile. C'est pour ça i neḥwaǧ beaucoup plus les extracteurs d'oxygène-agi. Donc, i wakken lɛebd ma yella ur yessaweḍ ara l'étape anda ara iruḥ ɣer sbiṭar, axir-as ad iqqim deg uxxam. A gma Lwennas, atan yusa-d useqsi wayeḍ, ahat wigi iqeddacen akkagi du système médical, ixeddamen-agi ama d imejjayen, timejjatin, neɣ infirmière, infirmier, di tudrin, irkelli, ma d xaṭer tura ma d-aɣen extracteur, un concentrateur d'oxygène, ma ttruḥun akkagi s ixxamen, ttɛawanen amek ara t-selḥun, ad ttaken des conseils. Ah, bien sûr, bon, kra n win nessawel, même les Croissants Rouges, les secouristes, les infirmiers, nesɛa lɛibad i yesɛan, i yessnen akkagi ad sqedcen akk ttawilat-agi, ad k-d-iniɣ, nekkni ccɛeb, ad k-d-iniɣ, ɛṭat ṣṣaḥa, wallah, tous les métiers, les plombiers fkan tiqerɛatin-nsen akken ad tent-id-ččaren d l'oxygène. Donc, alors là, le corps médical, ur d-nhedder ara fell-as. Lɣaci msakit, mi yesɛa takeṛṛust akkin, atay, mi yesɛa tracteur akkin, atay, mi yesɛa une citerne akkin, atay yewjed. Ayen yeɛnan lɣaci, ils ont fait leur travail, xedmen kter n wayen ilaq ad xedmen. Malheureusement, llant kra n lecɣal, mačči ulac d acu, c'est-à-dire le manque d'oxygène, mačči d aceɛbi ara k-t-id-yawin. Le manque de vaccin, mačči d aceɛbi ara k-t-id-yawin. Yella wayen ur yezmir ara ad ixdem ccɛeb, mais ayen yellan gar ifassen n ccɛeb, ula ar t-id-ifka, ama d tadrimt-is, ama d takeṛṛust-is, ama d ifadden-is, ama d lweqt-is. D'ailleurs, ad sen-nini tanemmirt-nwen, ɛṭaken ṣṣaḥa i kra n win akk, win ur nezmir ara ad d-yefk lḥaǧa, ad iqqim deg uxxam, ad yerr takmamt, ad iqqim deg uxxam. Donc, c'est déjà les commerçants atni ɣelqen akk, d nutni i d-iproposin leɣliq-agi même. Voilà, tanemmirt tameqqrant, tanemmirt i yal win ifehmen taswiɛt, i d-ifkan tayet, i ibedden, i d-ibedden ar imuḍan-agi-nni, akkenni anfafad-agi ahat ad yuɣal ar deffir. Gma-tneɣ Lwennas Ǧwadi, aselway n tɣiwant n Tmizar, atan tiɣri-inek n taggara, tiɣri i yimdanen. Nekkni, bon, tiɣri ad k-d-iniɣ, imdanen, wallah ar ḥṣan akk d acu ara xedmen. Tiɣri-nneɣ ad tt-nefk i yimḍebbren, beaucoup plus. Le variant Delta-agi a mis à nu tout un système, un système de santé. Lɣaci ur ḥṣin ara belli sbiṭarat ass-agi ur sɛin ara des générateurs d'oxygène. 60 ans après l'indépendance, ad tafeḍ un hôpital ur yesɛi ara un générateur d'oxygène, c'est dramatique. Un générateur d'électricité, ma truḥ trisiti. Oui, un générateur d'électricité non plus. Nniɣ-d mmuten lɛibad parce que truḥ l'électricité dans des hôpitaux. Wa ad ssikden beaucoup plus la carte sanitaire, wa ad ḥṣun belli llant tɣiwanin am tɣiwant n Tmizar, ça fait depuis 2014 i nexdem un choix de terrain pour un hôpital de 60 lits. Jusqu'à présent, ar ass-agi, ar teswiɛt n dqiqa-agi i d-nhedder, y a rien. En 2012, il y a une étude pour l'extension de la polyclinique. Ar tura ulac. Nessaweḍ armi s-nefka tout un immeuble i la direction de la santé gratuitement, c'est un immeuble de l'APC. I wakken ad xedmen, c'est une polyclinique, i mazal jusqu'à présent aucune réponse. Donc, ayen ara nexdem nekkni di tɣiwant, ayen ara yexdem ccɛeb, ayen ara xedmen les comités de village, les associations, le bénévolat, xedmen-t. Tura, il faut se mettre dans sa tête. Le pouvoir-agi i ɣ-iḥekmen, le gouvernement-agi i ɣ-iḥekmen, il faut qu'il se mette dans sa tête belli le variant Delta les a mis à nu. Tanemmirt, tanemmirt. Mačči d taswiɛt yelhan, lameɛna akka d-tenniḍ, tanemmirt tameqqrant i yal win, i yimdanen irkelli i yeddan akkenni anfafad-agi ad yeḥbes. Fkan-d afud-nsen, fkan-d cci-nsen, fkan-d tayet, tanemmirt tameqqrant. Tanemmirt a gma-tneɣ aselway n tɣiwant n Tmizar, Lwennas Ǧwadi. Tanemmirt-ik, tanemmirt-ik a gma Lmehdi. Bɣiɣ kan ad d-rnuɣ yiwen umeslay d amecṭiṭuḥ. Ruḥ, ruḥ. Tagi d tiɣri, mačči d, amek ara k-d-iniɣ. Donc, j'espère que la solidarité-agi i yellan ass-agi di tmurt n Leqbayel, neɣ un peu partout en Algérie, ad transformer en communion durable. Se transformer en communion durable parce que c'est très, très important. Hedreɣ-d zgelli ɣef la décentralisation, il faut que le pouvoir actuel ad iḥṣu belli il peut plus gérer Timizar neɣ Wagennun neɣ Buɣni neɣ Micli s Alger. C'est impossible. Wa yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt, tanemmirt tameqqrant a gma-tneɣ Lwennas Ǧwadi, aselway n tɣiwant n Tmizar. Lḥedd aḥnu fell-ak, tanemmirt. Ṣaḥḥit. Tanemmirt, tanemmirt i wakud-agi, lweqt-agi d-tefkiḍ, neẓra belli tettwaṭṭfem aṭas, aṭas. Tanemmirt, tanemmirt i wid. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ruḥ di talwit, tanemmirt, ṣaḥḥit. Azul i tal yiwet, azul i yal yiwen. Aql-aɣ srid si taddart.tv. Taswiɛt n wass-agi-ni mačči d tin yelhan,